Bossman don dey do video of threat to anybody. Like, if person you come and talk about, if person you come and talk about am or talk about his brother, you go just come and dey do video, dey insult, dey threaten. Insult is normal. Then you go dey threaten join am. You go dey give threat. Say na so, he na don, he na don, na da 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 da. See one wey I come see, yes, is it not yesterday? Wey Untouchable Mama share. That video was too raw. Say anybody you talk. Na so na make am say make una personally share this video go give am. Me wan talk. Me that thing me say that power me say him get so that you go go tell them make they go scatter my palace or make they go scatter my mama. Smart. I dey send you this video personally. That mind, that thing wey you say if anybody you talk na so you say make they go scatter him papa house, make they go scatter him mama house. Say na on ground you for get power. Smart. My name na Dada Masses. Let me quick personally send this message to you, eh? So that you send your whatever. Damn, I don't know. I don't want use some kind of word. So that you fit make they go scatter my palace or make they go scatter my mama house. When your brother dey talk to people, nobody send. Based on say, man, na politics things. Your brother sef, even one bad, forget the way he get into dey. But you no dey use expensive word. You no dey give threat. When you see talk to am, if you look and say the person dey worthy, make him go reply. You go also reply them. Normal. Albert don talk to many people for this social media. You understand? Nobody don tell am say if you talk, that one brother go come and say if you talk, na so we just send people, they just go your papa house, they just know na. Then you na based on junkie may you be, you're a junkie. You don't understand? Smart, you be junkie. You don't understand? And you be smallie. You don't understand? You be junkie and you be smallie. You no fit come out for live video dey threaten people now. Say me, no, Smart, you be junkie and you be smallie. I dey tell you, my name na Dada. You don't understand? The chest of all man no be the same. You don't understand? You be smallie. You come out for live video. Do, do, do. You talk. Na so go, you go. Na on ground. You be smallie. Na make me wan talk to you. So that man see wetin you wan fit do for that on ground. You don't understand? Do video. Tell me say Dada, where be your address? If I no give, or Sunday when you say they go cast the church, I do video. I no post am. Might show you. Or Sunday me say they go cast the church. I was waiting for you. I do video. I no post am. I was waiting for you. Say okay, may you go. Nuge we ni rengbe ye. Nuge we ni rengbe ye. If you say man upload that video tomorrow, I upload am. Nuge lege we ni rengbe ye. You understand? You be smallie now. And na so you talk that day. If you go Nigeria, na so in and you dey mention responsible people name. People more know say okay, all those one na pa, all those one na bros, all those one na responsible men. Men with class, men with sense, men with akanuche. Na so you go sit down with the Paddy Noir, the Chief Olukoga. Uju Abiagbelu be you were all you dey mad. Na person like you, all those kind of responsible men, maybe say men. People know say they are very responsible, calm. Now you go come sit down with person like you, maybe smart. Agbelu be you well, now you dey mad. Well, you just come out for live video, dey threaten people. Say many, but not say they don't know say you no be Albert. If you no be Albert, wetin you want to do? Wetin you want to do? They will not you now. No, no, me no gbe no we on duma. If you don't be Albert, Wetin you wan fit do? Na see person you talk, you screenshot am. Guy man, see my face. Na for Joshua this o. See my face, screenshot me. Èmi ò gbọ́ ẹ. Na so you just screenshot am. You men don dey call you. Na so you get. Na so wait. Na so you get this power. Na so you get this squad. Why you gbaga? You suppose dey bongo na. Na so you get this aruba dem, this squad. Smart, you shut up your mouth, me you enter his house. Me no dey threaten anybody again. Everybody know your brother say normally Albert no dey do saga, but e dey hit on individual like e dey hit on individual like if you dey talk to individual, ah, this, that, go, go, based on whether foundation level, whether politics level, everybody dey take am like that. E no dey use threat say iwa wa gwan, iwa gievo, inyagwa ya gogo. Na on ground God go punish your ass, man. You are smally. Owo han, ofe, ofe. You dey craze, you dey mad. Ofe, ofe ikuomo. Wait, wait, wait. Na so I go just send people. Then you go scatter your papa, scatter your mama house. We sure? We sure? Na so you go scatter. I go just snap una. We just do live video. I just snap una. Na person say una carry una family problem come. Me no get family problem. Me no get family. Na person say una carry una family problem come social media. Who concern una? Me no get family problem. Me no get. As una carry am come, those people may not feel like your brother. They take advantage of it. Like me, I get many video, make me store from your own and from some of your brothers' own. I get video wey me store. No be we send una. Now una carry am come. Okay, you carry am come. People must not speak for your favor. They neglect, like they speak the way as in the thing go take go more trend. Based on they get one on one, some of them get one on one with your brother, based on politics, foundation and stuff like that. We comot for politics, foundation. Albert no really get wetin e do anybody. Na make am say nobody dey even dey take the matter say na Agbaku no. No. You no understand? But you come out, Nyaki, Nyaki kill you, you are, then smart, see my face, snap on my name, and you dey mad. Wetin you know? Eh? Eh? How bad? Come out, cut your mouth. You dey mad. Na army take dey look about, you take dey look people make dey social media. Your head not correct. You dey even dey see am, as you dey, you dey fall people may be your friends. May you feel say they be your friends, you dey fall their hand. You no know. You dey fall their hand now. You no know. If you even know yourself, as you dey claim, say I wish you really know yourself. Say man, you be gaima. No be all gaima be gaima o. I dey trouser and say you be gaima, make you really know yourself. You know what's up. You get some kind things you no fit talk. You no fit. You know if you even dey do live video, you're a presenter. As far say you know say man, e get how you take dey. You be gaima. You get some kind God. You no fit pour am out because people around you they will be disappointed. They go dey like dey shame to associate. Who wan associate? Dey mad. Na you go dey talk say na so if you go Nigeria, na so you wan go see people make you wan go sit down with. You dey use people make we know say they be married men, responsible men, men that need upgrowth of the youth for the society. Na me and the Paddy Noir, me and them Chief Olukoga, God punish your head there. Erere we ma gba uzu smart. Smart, you too zuwo. That too we snap on my guy. Snap him, man. How about carry your brother enter house o? Me no go dey create nuisance for now. Your brother now don dey create nuisance for social media. Abeg carry am enter house. Me no dey go dey create nuisance. God, I wish na normal saga e dey do now. We so create down na normal saga. No be say you go come You go call, if we just talk, na so, na ground. Smart, in the morning, dada. In case you say you dey snap people, say, you say you go put am for list. You dey mad? You snap people, send and give people, say, you dey mad? Na only you wan get bad ass. You dey craze? You dey mad? How many people you don help? How many people you don bless? How many people you don comot for street? Na so you just snap the picture, you just send am, the men don dey control you, you. When we waje, men dey control you, we zuo, my brother. We wa kon, we kon, we wa ha. Tu zuwa, my brother. You men need to understand, you know. We no say make you no do saga. Na live video. You know say, we no say make you no reply to anybody. Na live video. But on a normal level, say, man, you could give threat. Anybody you talk, na so you send men. Na so they go snap the person. Na so you snap the person, you forward and give men. Na so they go scatter my pass. My pa, my, see, listen. Do video, tell me say where my, e dey Sapele Road. If I no send am for you, you know say my name no be Dada. On Sunday, I was waiting for you. Me say, na say you wan go scatter Apostle Cassie church. You see, say I do video. Na this phone, e be like say na this phone. If you say ma upload am tomorrow, I upload am. I was waiting for you. Nuge wey dey gbegbe here. No dey do like that now. Make you calm down now. You come out for live video threaten people. Carry dey threaten people. E no make sense. After you say you be guy man, how you got to be guy man? Even your brother, Bright Obaze, when Abba talk about, that one no even do that kind of nonsense. E come be like say live video, you call dey sweet you. You just call dey there dey jones. You no know say you dey jones. You no know say you dey fuck up. Then if person you talk, as me don talk to you, na me wan see your moral. I wan see wetin you wan fit do. You dey, erere we ma gba. You no know say who get pikin no dey say make dem kill. Ọmọ ẹgbẹ́ na gboya san we man. You no know. You no know say ọmọ ẹgbẹ́ na gboya san. You no know say all of us, if everybody enter live video, na comfort, everybody dey comfort himself. Ima kemeta. Na, based on, people dey look up to you. People wan learn from you. Live video na where to educate people. People wan see wetin you get. What do you have upstairs? What can you offer? Na live video be. No matter how you take dey, you must want make people learn from you, except you be junkie. You dey get the point. Na so you just accomplish. Na so you come Europe or wo be. You no understand? So, Gemma, calm down. Do saga. Saga dey pay well well. You no understand? But no be threat. Because many men, woman dey watch you, man dey watch you, boy dey watch you, girl dey watch you. Different kind of people, spirit. You no know say most people make money for abroad, na spirit many pass. Spirit. Aguyanika awune, dem dey watch you. They get some kind word. No be say you come out, you. My brother, shut up your mouth, your mouth. Smell reach where we are dey here for Germany. Your mouth dey smell from America. The smell reach where I dey here for Germany. The smell reach here. Na so you go talk. Na make me go talk to you now. Me wan see wetin you wan fit do. You no understand? Amana time more ya go get tori ya go. All wetin you do lo eji. If another person dey do this kind bullshit when you dey run so, your own brother, Albert, wey you dey talk about, if for don buy is, na him go don do video say, "I remember one of my pa, when his brother get problem, I no wan talk am." Albert talk am. You understand? But we no wan reason am. But you dey reason say, Ogun, you dey mad? When Agbelu be you, who know you? If you know say you wan try, you believe on your chest, or you believe am say you dey screenshot people. See, I see my face. My name na Dada. Screenshot me, eh? My man at this Sapele Road. I'll tell you the location, the address. I'll tell you, say me give. Or Sunday, I was waiting for you when you say if Apostle Cassie open the church, you for go. You for go. No get when they gbegu here. You for go. You for go. Now make me not drop that video. You for go. Your mind go dey. Your mind for dey. Ekita ni boy film, all those things. You are just making mockery of your family. You dey for your family and not do live video again. You be junkie. Not do live video again. Not good. Your brother get political. He get political strength. He get political career. With this your junkie life, with nonsense when you dey talk so, e go dey affect your brother, good or bad. Or twin, eh? Just like Epa Eddie Murphy. Who no know Epa Eddie Murphy? Oni no wake or wake nika wasungba we saga. Eh? But today, you see him, he look and say, ah, tell me, he dey go for better position. Oh. He need to stop all these things. Oh. You think say some people no dey vex for Epa Eddie Murphy for those things wey they do. But he question say, my guy, okay, what is, you represent Ovia. Now he wants to go for governor. At all, at all. That Eddie Murphy need you one egbe me. Epa Eddie Murphy. So you just come out and you just the junkie. You just the junkie, junkie, junkie. You the mad. Now so you go scatter people house. Now so you go snap people. Now so now your power now on ground. Now make me cut in and say you don't get any power. You are small. Yagbelu be you a You mad? What you don't activate? You get activated code. Now you dey carry see people mean they talk to you. Na so you Gama, no dey threaten Edo people. Oh yeah, do my yeah. Okay. Oh, Commander King of Bars. That guy now. Boy, I know. I greet you, Lucky. Mommy Joe International. Oh, my blood, Amagba. You know, level, no, na mat he dey. I know. I know Amagba. I know say na smally. Me to be me go your hand now. I know say na smally. You just get that mentality of it is say na so they do sagari or threatening him. You dey threaten people. You dey threaten people and e no good. I threaten all my brother. I threaten all my warrior. It's very, very bad. Very, very bad. You no understand? No dey do that kind thing. And then you want not to join. So God, he no no work for you. You see me, I want make man join saga. You no get sense. Me, I dey do saga. Don't reach my house. Me, I dey do saga. Talk less. I want make person do saga. You no get sense. Me, I dey do. Me, I dey do saga. Talk less. Me go want me person do saga. The way I dey talk, so maybe like only, maybe like get strength for saga. The way me dey talk now, me come on no thing work saga. Eh? The way me dey talk now, me be like person me get strength for saga. Get code now, you no get code. How much Deco give you? My brother go chop Deco money. Oh. You see how much Deco give? Guy, I no feel like for you now 15 million. 15 million. See how much Deco give you now 50 M, oh, for the start. In your personally, you tell me say Dada na 100 million wan give me. Ozuo. Ewobi. If I open door enter. Ewobi. You see how much Deco give you? Na 15 million. But you tell me say after September, you go give me 100 million. Ewobi. Let me, most of una don lost on our personality for nonsense. People dey me see get personal. People see dey me get reputation. Money fit no dey, but he know himself. Most everything be money. Deco na 50. You know be Deco. Oga. Oga. You no be Denko. Then your brother talk to Denko. People dey reply your brother. You dey come out now, dey say if they talk to your brother again, na so you go send men, na so you go screenshot them, na so you go, na on ground you forget. Na im make me cut me, my name na Dada. Na im make me cut to screenshot me na my house be this. You want me show you number of my house for Germany again? If you want me show you number of my, wait, see my letter box. If you want my see, I go show you the name. You know say na my house now I dey. You dey hear me? So that no, your brother talk to person, they talk to am back there. You dey threaten people. Na im make me come talk to you. Maybe you dey face all those one are women. Na im make me be man, come talk to you, guy man. Me so that you go know say you be small or what happen. Agbelu be you a hoe. Cassie analyze your brother video. He no insult you. Na so you say, na so you want send or Sunday. If Cassie open church, eh? You win to Yamuda, my brother. We are the game when the big boy. Your body for tell you. Eh? One woman do video. The other one, na woman you want to follow the drag. You say na so you wait. Na woman equal. We can't drag with live video. You don't know why they do like that. Smart. And the worst part, if you dey do am, you dey call some people name. Make we know say man, all those people they be family men, responsible men. Many people say man, they know say man, they are okay. If you go Nigeria now, you and the party, no, you go sit down with party, no, and your brain correct. Na so you go sit down with Chief Olukoga, you go sit down with Chief Olukoga. You, erere weke gba. You dey talk rubbish, you dey measure some people. Now your head no, you no go put your, my brother, make you shut up your mouth now. Smart, man tell you. Man tell you how they dey do live video. I know say they sweet you now. Based on be like say you be Johnny just come. If person saga your brother, based on say defend list, you come and you saga the person. But not to give a threat. You know? Nobody, no dey threaten people. That threat is very bad. People make you a threat, make you a threat now. You know who be their brother. You know who be their husband. You know who be their, all those men, make you see the threat. You know who be their brother. You know who be their wives. Your brother dey insult Deco. He say Deco too. I no want talk with it. Then people reply. You for suppose know say, okay, na normal, na politics season now we dey so. We everybody want speak. Like me, me get wetin me want talk about you. You, me no even want me you support Deco. Because me get wetin me want talk about you, me go affect about. Me, I get am, I get am. This one na political season. We everybody go like talk your own, I talk my own. But don't defame anybody. Not threaten anybody. Na social media. No talk anything may go take person life. You dey get the code now. E, we dey, like me, me dey wait for Albert for 2024 election, make campaign restart. Na there me dey wait for. Me, na there me you dey wait for. You know video wey una don do? E be like say una no know video wey una do. You get the point right now. You know, so make you calm down. Because if you now dey support Deco, Albert dey blast Denko, e get wetin we no go fit post. Based on say, man, you na our own. You dey support Denko. Me no know how you take start to dey support Denko. But if you dey support your brother, your brother dey talk about Denko. Hey God. I said this 2024 go sweet for your brother, eh? Your brother go feel am. Your brother is not social media relevant again. You know this thing na season. It was opportunity to catch them mugu last time. E dey say, your brother dey talk about intellectual. What has in, wetin be intellectual? Wetin intellectual? Intellectual. Wetin be meaning of intellectual? E dey talk about if Asue Ighodalo dey here, Denko dey here, whether Denko fit express himself. What, Denko cannot express himself as a son of a poor mother, a poor father. Igbinedion, one of the richest man in Benin Kingdom. He were able to challenge his Igbinedion daughter. What is her name again? I forget her name. So, okay, with your education, with Obaseki education, with Igbinedion daughter education, a man from a very poor home defeated him, humiliated him, and perform and do what one of the most richest man in Edo State daughter could not do. So what is your education all about? What is the education you are talking all about? You that is educated, but you are not wise. Is, what is it called? Enwan Rebe, Enwan Osalobua. Igbinedion daughter, wetin be her name? Can someone just tell me her name? Was there before. She no fit do anything. She was speaking shrin shrin, using English to deceive them, just as Obaseki is doing it now. Okay. Then a man from the gutter. Who God have blessed, let no man can curse. Who God have blessed, no man can curse. A man that come from a wretched home, God bless him. He enter there. First tenure, he shake Ovia. Ovia people feel am. Second time, Igbinedion daughter wan raise the head again. Then they give am. Even when Obaseki pour am, una see am. He reach Obaseki say, Ovio Gwehin. He sleep follow ground. Obaseki wan rig my election o. Obaseki wan rig my election o. You see, now Ovia people give am woto, woto, woto. Okay, Albert, which education you come dey talk about? Eh? Okay. Lucky Igbinedion, who was the former governor of Edo State, very wealthy, recognized man in our society. His father, he was the governor of Edo State for 8 years. Wetin we see Lucky Stone, Igun. Oshiomhole was a tailor. From there, he become the NSC chairman, something like that. Then, he become a governor. Wetin we see? We see water storm project. I no wan talk about another development again. Obaseki, Igbinedion was, Lucky Igbinedion was the governor for 8 years. Wetin we see? Lucky Stone, Igun. But Oshiomhole, a tailor, a son of a poor home, from a poor background, he become a governor. We see water storm project. Most of us take picture that time. Okay. Think. Think. We are not dealing on who is more educational wise. We are dealing on who is more exposed. Na you to clock na. Na you to clock. You no dey feel am. Ah, all of una dey say Deco give me money. E be like say una no get sense. 15 million na Deco don give me now. No be una no, 15 million. The money me wan, you see, when you say that, I'll give you 100 million. But na 15 million don give me now. As e be say una no get sense, na money be the everything, na money. Me, 15 million na him don give me for now. So as we wan start the main race now, you go come remember 85 million. Full. Must everything be money? I no get o. I need money o. To be frank, I need money o. Me ma come and also say, me no be like who need money. Me no be suffer me dey. But my brother, if you have dream, no carry money first. If you want to succeed in life, best thing, is for you to place yourself where you will be addressed in a good manner. No be money. If I wan make money for this primary election, make e just finish before they announce my principal, Honorable Dennis Idahosa, the winner. I know how much I for make. And no be say make, I know how much I for get. If I wan make money, say na money na be my problem now. I know how much. Maybe if I want to say I no even get, maybe no be at the same time. I'll say I no even get, I'll get rich like maybe 12 or 15 M. We no dey cap. We no dey cap. We no dey cap. You don see where credible people go meet you say, "Do this for me." They don price you once. Since you make the comment now say Deko give me money. Since you dey comment or you dey, they don price you. Ave wey I want you to do this. How much? Everywhere there. Oh, take wa go and no be to dey make noise. You just see individual no dey know person wey get capacity of doing things. Everywhere there, they don price you once. Say, then you decline. Everywhere. Three people go dey your neck from different place. Say, do am for me. Then you, as I dey talk now, Deko don give me money. Oh, Deko don give. Oh, Deko, Kenuriri Aje Wasona, you will become the next governor of Edo State by the grace of God. Inshallah. You are the next governor of Edo State. Obaseki say he hear the knock. Obaseki, you go hear welcome. Obaseki, I tell you say na disgrace now you take comot for office. The way ni aya kpolo we vekwe. Inshallah, this night, Honorable Dennis Idahosa is the next governor of Edo State. Now, e go shock una. E go shock una. I don fit talk. Una dey believe on crowd. Hey, person you dey come, oh, crowd go dey follow am. Honorable Dennis Idahosa na one person wey be say e dey do things coded. E no dey like when people dey talk. If Honorable Dennis, I dey talk am every day. If Honorable Dennis call say, "Alpha, I dey go this place, I wan make 1,000 men stand, 1,000 crowd." If he no stand, anyway, dada, he will be like live video. 1,000 from, no be people make dem go bring from Delta o. No be people make dem go bring from Bayelsa o, from Agbo o. You see all of the conf, all wa stand the unu no zedo. Okay, now those things dey deceive una. Una no understand. Honorable Dennis Idahosa is not person like that. He no like all those in natural awareness of, "Oh, na me o." No, he believe on, "Let my work speak for me. Let the grace of God upon my life do things for me." You know say your brother, they say, "We are mobilize." Your brother fit mobilize. Even you smart, Obaze, you fit mobilize. You want fit mobilize. David Omo, what to do? Asue Ighodalo. We never dey campaign. I no get anything to talk about Asue Ighodalo. We never dey campaign. Let campaign start first. How can Edeko be for the for? No worry. We never dey campaign. Let campaign start. Before you know that Asue Ighodalo go. I wan look where Asue Ighodalo wan win for Benin now. Maybe na Ewo Imi may for come. Na there they go for give am the total vote may go make am the governor. We never get wetin we wan talk for Asue Ighodalo matter. We never get. No worry. If the time come, you know. You know say campaign don start. Forget. You understand? So, are you serious? Let me see. What is this one talk? That I make you enter us. No, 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 no. I beg you. Na my house I dey so sha. I dey my house. If I ring bell now, say, if I press this bell now, they go open door. Key dey with me. I dey my house. Na my house I dey. Sha. See key. I dey my house. Where you call say my go again? Where you call say my go again? When I dey front of my house, right? Where you want my go again? You see, Asue go win. Okay, now. Winning na winning, my brother. Osaze, abi? But no need of bothering ourselves. Election go soon start. Campaign, not election. Campaign go soon start. Na gbewe yokpa, na gbewe yokpa high. Campaign go soon start. So that is not the reason why I do this video, just for Smart to Smart, make you calm down. You get the point? I believe say we would also talk as brothers, as friends. So make you just calm down. Benin boy, you be my brother. You get the point now? If you like, you see this video. You say you want to threaten me, me own man threaten. Wa kukuma watch number me with that alpha. Give me your pa, your ma address, they go scatter am. And you go do this, ma, you send am for you. And they go hoji. Anyway, they talogy. They talogy, they go. What twin? Your brother, your brother Smart. Your brother. I don't want to make sure one thing may happen one period. Your brother use am mock that person, mock that person. Even when the person no talk to, nobody speak. Your brother do something now. They talk about and you dey on a number, that person when your brother dey talk, where that person for talk, you may be Smart now. You fit talk where that person talk. You fit talk where that person for talk. You fit talk where that bros for talk. Then you call dey mention some responsible names, some a part dem no know say they be responsible man, family man, a man with, like, people may we know say, okay, all these people no get your time. They no even know that person. Like, if I go Nigeria, na me and Paddy Noah, you dey craze. You go sit down with person like Paddy Noah, you dey mad. You want stay now? I go, na me and Chief Olukoga. You go sit down with Chief Olukoga. You are not correct. Then you go dey talk rubbish. You dey mention some people. Why you not say you go sit down with Abaze? Then you dey mention all those kind of people so that people go think say they get anything. Who wan get anything to do with you, Smart? You no get sense. You know two way. Eh? Me one of my pa, they want say I no want to talk. Ama gbotwe, ama threaten eh. Ai wa gbotwe go we threaten one. Then you go the Ogun will kill you, Smart. Ogun, your head not correct. Your head not correct.